Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang ngagtiina ni Alice ti saritaan da Carlo kan Alice iti cellphone. Pinalutpot na nga rod ni Alice, kat nagpudno mat ti balasang. Naamuan nga rod ti inana, amay sagayam asiman ni Carlo, ngam agdwa-dwa ni Tata Kanor. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istorya, takayat na amatagikwa ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasa unimanang Rona, nakita na kanu tinabalkot anasuratan itinagan ko anaggapo ka ni Carlo. Ita mampay nga dagpukaw a package di tapos office. At da ka di milagro ang mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasanungay ang maamuam? Kunada ije post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada kanu nang ikat. Ay. Sigurado nga danangala, ket isumutla ang tinangikat iti saksak ti CCTV, tapno saan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan ngagpawit iti package. Napukaw iti post office ti impawit mo. Anya? Napukaw ko nam? Kasta nga rod. Iso nga ibalakad ko, asaan ka pa ilang agpaw-pawit? Ang mga inside job mo tinapasamak. Kasta mo ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang timpawit mo. Kasta ya? Uwan gayam. Agyaman na kiti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramid mo itinaudi pa nagsarita mi. Basit lang dadya abanag. Rumbang lang at tulungak. Tagmay-may samot ngamin. Diyak nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta man ti kayat kukan ka. Alang rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanamon anak ko. Nakarubot ka mat. Mapanak pala ijabalay da nana Norma, nanang. Innak man mat kasarsarita. Tagmay-may sa ngamin ijabalay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka mutten. Awan mo't aramide mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. Nusak tagmay-may sa diti balay. Ay, talaga kasapulak mo ti kasarsaritak. Amangan numaladawak nga agawid nanang. No ibaga nga ijayak amangal daw. Makipanganakon kankwana. Buwan anak ko, siyak tun ti agluto iti pangaldawan me kan ni tatang mo. Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo di ti arubayan nyo. Hey, naimbag abigat mo ba't balasang ka Ilabak man dagiti kurtina ken ambong ti kama. Tanay, mayat ti init na. Wen nga rod nana. Kalkalpas ko laang mat naglaba. Imayak, tapno adamot kasarsarita yo. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti ilaw kaw no kastoy nga agmay-may saak. Sige nana. Tulungan kayo nga aglaba kabayatan ti panagmarites ta. Anya ka diti umay mo imarites balasang kaw. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbag lakit din tayo may kabalasang kaw. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpayso, ti ko nada asakit nga awan magatang nga agas na. Mamati kayo kadimat at ikatawa? Makaagas iti iliw, nana? Ay, wen, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak nga awan kasarsarita.
Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Sino tinangibagakan ka manang Rona? Nakitak ni Alice iji balay da na Norma, idi lima basak ijay. Naragsak da adwa. Madamati pa naglabada. Anya? Adda ka din ni Carlo? Kat sinang patanan? Ha, di lang mabain. Jakmat nakita ni Carlo? Madlagayam. Apay anapanday di a babae ije balayda. Iso ka din ti mapan agaram. Agaram nga ta, tigagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di a babae. Tapno ibagakan ka man ang Rona. Dinakpay lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. Ha, may samot day di amulagat. Ngam idini sa makidilim mabas. Imisamot. Apay, no imisam kan ka, guston kan ka. Natural. Bro, adda ka no bagyo sumungad. Ha? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanong dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar. Nakaikabitan dagiti angkla. Ala, itinagtayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Naitinagan ti dadu mga angkla. Si Marteng agpaiso ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin a pumiksa ti daluyon. Nagngangato pa'y mo't ngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti-tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kasto trabaho tayo. Una, ngam adulat tamat ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, Nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay maubalasang ka. Awan anyaman na, Nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin yu mati pumasyar ija balay. Si kalaagan ti umay pumasyar no at dawayang balasang ka. Wan, Nana. Numalpas ko ti trabaho ija balay, umayak tumanan. Amuda ka di ija balayaw nga umay ka dito oy. Nagpakada ka ni Nanang, Nana. Narigatan no sa anak ngagpakada. Birukan nak ni Nanang no di nak makita. Ay, wan balasang ka. Agda naglakit day no di naam mo tinapanam. Nakamamak mo ti kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit a daluyong iti barko. Ay, una ron. Iswarong bangla ay. Ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsag iti no sa dinuditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti sinan. Maitinag da. No kas diyang adda peligro. Kas iti bagyo. Kastoy gaham ti bet ti agyan iti barko. Tilaan pagamkak. Kat dagiti pirata. Nangruna dagiti nararangas. Agdang randa. Kan agtakaw da pay. Alaan dati kayat dangalaan. Saan tayo mo't nga rin amin nakigubat at madarmas tayo. Tangkar mo't ti ayan tayo. Kasla jay na ipadamag itinapiit. Madda ka no inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalin da hostage dagiti tripulante. Ay, nambag pinalubusan da ida, kalpasan ti mano abulan. Kunak no asino ti magmag na. Si kamot gayam Alice. Papanam ka di mat, Ellen. Awan papanak. Ngam si ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang patam. Awan ni Carlo, taadda iti sabali a pagilyan. Napan ko lang kinasarsarita ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sabali a pagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Ammom nga adda ijay sabali a pagilyan? Kasano nga ammom? Kwa, kano si ka tinakaibaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan no agatap da siyak tinangala iti package. Na ilanad ijay tinagkapuan na apagilyan. Oh, apay anapaulimag ka, Ellen? Ay, kwa, awan. Sige tadagayang papanak.
apay amay kulkulun ka, anak. Kwananang, idi ngamin nagsabat kami kan ni Ellen. Imbaga na nga amuna nga ada ni Carlo iti sabali apagilyan. Imbagayo ka di? Saan mo't? Ang apay nga amuna. Saan mo't samot nga imbagbaga? Saan mo't nga rod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko ngamin akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da na Norma. Ama nga no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kasla-kas tangarod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga ada ni Carlo iti sabali apagilyan. Nana, madamag kuman. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga ada ni Carlo iti sabali apagilyan? Awan mo tinang ibagbaga akbalasang kaw. Apay ka day? Mas daawak ngamin. No apay nga amon ni Ellen nga ada ni Carlo iti sabali apagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako nana, asyak ka no tinakaamuan na. Aguray ka man. Ada ka di makagapaw no apay akayat mo atakwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na tiimpaw it ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali apagilyan tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo iti post office. Napanak, ngam awan mo't. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y day jaya. Basit a balkot. Kaslaman basit a karton. E di nakadano nak iti post office. Binirok da. Ang mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak dito eh. Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan ije balay. Kakaasimot ngamin. Si kaman ti agmay-maysa iti balay mo? Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatagkan nyak dagiti napatagkan ka. Into nagawidak. Agkalaysatan. Ha? Adakan ka dayta. Ang mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga ammo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanawain. Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit di timang lapad. Matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo ammo dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo ammo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak ije tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga ng agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang tinabartak dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nang ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartak ka di? Kasano ko maasi ka kat di nakapay inaram? Aha, aguri ka. Anya ti makita iti basuraan nyo? Apay, anya ti dakdak ka matamanang Rona?
Dahita dyan nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasanong adda ditoy? Sana. Ang mga nukaingas nala siguro. Napidot ko dahita iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu italawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.